Bonsoir, je suis Chiara. Installe-toi doucement. Tu n'as rien à réussir ici. Tu peux t'allonger, rester assis ou simplement être là. La nuit est déjà en train de faire son travail. Si tu écoutes cette vidéo maintenant, c'est peut-être parce que quelque chose en toi s'est calmé. Ou au contraire, parce que tout ce que tu retenais la journée commence enfin à se faire entendre. La nuit a cet effet-là. Ce soir, j'aimerais te parler d'une version de moi, une version discrète, une version silencieuse, la version de moi qui existe seulement la nuit. Pas parce que je mens le jour, pas parce que je joue un rôle, mais parce que le jour et la nuit ne demandent pas la même chose à l'intérieur. Le jour, je suis tournée vers l'extérieur, même quand je suis douce, même quand je suis sincère. Il y a toujours une attention portée à ce que je montre, à ce que je renvoie, à ce que je fais ressentir. La nuit, cette attention se relâche. La version de moi qui existe la nuit n'essaie pas d'être cohérente. Elle n'essaie pas d'avoir une opinion claire. Elle n'essaie pas de répondre correctement. Elle ressent, elle observe, elle laisse passer. La nuit, je ne cherche plus à comprendre ce que je ressens. Je n'essaie pas de transformer mes émotions en quelque chose de propre, de logique, de présentable. Je les laisse être ce qu'elles sont. Il y a des soirs où je me sens légère sans raison, et d'autres où je me sens lourde, chargée, comme si la journée avait laissé des traces invisibles dans mon corps. Le jour, j'aurais tendance à relativiser, à me dire que ce n'est rien, que je dois avancer, que ça va passer. La nuit, je n'ai plus envie de minimiser. La version de moi qui existe la nuit ne se presse pas. Elle ne veut pas régler. Elle ne veut pas avancer. Elle veut juste exister sans être interrompue. La nuit, je remarque à quel point je retiens le jour. Je retiens mes silences. Je retiens mes hésitations. Je retiens parfois même mes émotions pour ne pas prendre trop de place. Quand la nuit arrive, tout ce que j'ai retenu cherche un endroit où se poser. Pas forcément pour être analysé, juste pour respirer. La version de moi qui existe la nuit pense en images plutôt qu'en phrases. Des images floues, des sensations, une lumière qui traverse un rideau, un bruit lointain dans la rue, une odeur qui rappelle quelque chose sans que je sache quoi. La nuit, ma mémoire devient différente. Elle n'est pas chronologique, elle est émotionnelle. Des souvenirs remontent sans prévenir. Pas les grands événements, des fragments, une manière de rire, un regard précis, un moment où je me suis sentie comprise, même brièvement. La version de moi qui existe la nuit ne se demande pas si elle devrait encore y penser. Elle ne se juge pas. Elle sait que penser à quelque chose ne signifie pas vouloir y retourner. La nuit, je suis plus honnête avec moi-même. Pas plus dure, plus
plus honnête. Je vois plus clairement ce qui m'a fatigué, ce qui m'a demandé trop d'efforts, ce qui m'a demandé de me taire alors que j'aurais eu besoin de parler. Le jour, je gère, je m'adapte, je fais avec. La nuit, je n'ai plus envie de faire avec. La version de moi qui existe la nuit n'a pas de plan, pas d'objectif, pas de projection. Elle ne pense pas à demain, elle ne prépare pas l'effort. Elle est simplement là, dans un espace où rien n'est exigé. La nuit, je ressens plus clairement mes limites, pas comme des défauts, comme des informations. Je sais quand j'ai trop donné, quand je me suis adaptée trop longtemps, quand j'ai dit oui alors que mon corps disait non. Et ce savoir-là ne me met pas en alerte. Il me calme. La version de moi qui existe la nuit est plus lente, pas lente par paresse, lente parce qu'elle n'est plus pressée de devenir autre chose. Elle peut rester longtemps à ne rien faire, à regarder le plafond, à écouter sa respiration sans chercher à la modifier. Et pour la première fois de la journée, je ne culpabilise pas. La nuit, je n'ai plus besoin d'être intéressante. Je n'ai plus besoin d'avoir quelque chose à dire. Je peux être silencieuse sans me sentir vide. Ce silence-là est plein. La version de moi qui existe la nuit est plus vulnérable, mais pas fragile. Elle peut reconnaître quand quelque chose lui a fait mal, sans chercher immédiatement une explication, sans chercher à réparer. Elle accepte que certaines choses fassent encore mal, même si elles sont anciennes. La nuit, je n'essaie pas d'aller mieux. Je n'essaie pas de me motiver. Je n'essaie pas de me transformer. Je laisse. La version de moi qui existe la nuit a aussi moins peur d'elle-même. Elle n'a pas peur d'être trop sensible, trop émotive, trop lente. Elle sait que personne ne regarde. Et ça change tout. Quand personne ne regarde, je n'ai plus besoin de me corriger. Je n'ai plus besoin de m'excuser. Je n'ai plus besoin de justifier mon état. Je peux être exactement comme je suis, sans traduction. La nuit, je me parle différemment, avec moins de mots, avec plus de présence. Parfois, je me dis juste intérieurement, je suis là, et c'est suffisant. La version de moi qui existe la nuit ne cherche pas à être aimée, elle cherche à être en sécurité. Et cette sécurité, je la trouve dans des choses très simples. Une lumière douce, une couverture, un silence choisi. La nuit, je n'ai plus envie de performance émotionnelle. Je n'ai plus envie d'être forte. Je n'ai plus envie d'être stable. Je peux être mouvante, changeante, incomplète. Et je ne me dis pas que quelque chose cloche. Je sais que le jour reviendra, avec ses rôles, ses attentes, ses rythmes. Mais la nuit, j'ai ce droit
Ce n'est pas un double caché. Ce n'est pas une version secrète. C'est simplement moi quand je n'ai plus besoin de tenir. Le jour, je fais attention, même sans m'en rendre compte. Je fais attention à mon ton, à mes mots, à la manière dont je prends de la place. Je fais attention à ne pas être trop, pas trop sensible, pas trop lente, pas trop silencieuse. La nuit, cette vigilance tombe. La version de moi qui existe la nuit ne se demande pas si elle dérange. Elle ne se demande pas si elle est à la hauteur. Elle ne se demande pas si elle est comprise. Elle ne cherche plus à être lisible. Et c'est souvent là que je me rends compte à quel point le jour me demande des ajustements invisibles, des micro-adaptations, des micro-silences, des micro-renoncements. Rien de dramatique, mais accumulé. La nuit, tout ce qui a été contenu cherche simplement un endroit où se poser. Pas pour exploser, pas pour faire du bruit, juste pour exister sans être interrompu. La version de moi qui existe la nuit pense différemment. Elle n'est pas linéaire, elle n'est pas logique. Elle peut penser à quelqu'un sans vouloir lui écrire. Elle peut ressentir de la tristesse sans vouloir la résoudre. Elle peut avoir peur sans chercher une solution. La nuit, je ne transforme pas mes émotions en problèmes. Je les laisse être ce qu'elles sont, des mouvements. La version de moi qui existe la nuit est celle qui doute sans panique, qui hésite sans se mépriser, qui ne sait pas sans se juger. Le jour, le doute est quelque chose à corriger. La nuit, le doute est juste une information. Il dit, il y a quelque chose d'important ici. Et je n'ai pas besoin de le comprendre immédiatement. La nuit, je me rends compte que je n'ai pas besoin de réponse pour me reposer. J'ai juste besoin de ne plus me presser. La version de moi qui existe la nuit n'a pas peur de ne pas être prête. Elle n'a pas peur des zones floues. Elle n'a pas peur des questions ouvertes. Elle sait que tout n'a pas besoin d'être tranché pour que la vie continue. La nuit, je ne cherche plus à être cohérente avec ce que j'ai dit la veille. Je n'essaie plus de maintenir une image stable de moi-même. Je peux ressentir une chose, puis son contraire, sans me demander laquelle est la bonne. La version de moi qui existe la nuit est contradictoire. Et elle s'en fiche. Elle sait que l'humain est mouvant et que vouloir se figer est souvent ce qui fait le plus mal. La nuit, je suis plus proche de mon corps. Pas dans une écoute technique, dans une écoute simple. Je sens quand je suis fatiguée, quand j'ai besoin de silence,
Elle ne tire pas de leçons. Elle repose. La nuit, je n'ai pas besoin d'être inspirante. Je n'ai pas besoin d'être forte pour quelqu'un. Je n'ai pas besoin d'expliquer. Je peux être fragile sans m'effondrer, fatiguée sans être perdue, silencieuse sans être vide. La version de moi qui existe la nuit est celle qui n'a rien à offrir. Et c'est précisément pour ça qu'elle est libre. Quand je suis dans cette version-là, je ne cherche pas à être aimée. Je cherche à être en sécurité. Et cette sécurité ne vient pas d'une réponse extérieure. Elle vient de cette certitude très simple. Je ne me quitterai pas, même quand je doute, même quand je suis confuse, même quand je n'ai pas les mots. La nuit, je sais que je peux rester avec moi sans me forcer à changer. Et c'est là que quelque chose s'apaise. La version de moi qui existe la nuit est celle qui me rappelle que je n'ai rien à devenir pour mériter le repos. Je n'ai rien à réparer avant de dormir, rien à comprendre, rien à justifier. Je peux poser la journée telle qu'elle a été, incomplète, imparfaite, humaine. La nuit, je ne fais pas de bilan, je ne me promets rien, je ne me menace pas avec demain. Je laisse la nuit faire son travail silencieux. Et souvent, sans que je m'en rende compte, le sommeil arrive. Pas comme une victoire, comme une permission. Si tu écoutes cette vidéo maintenant, peut-être que toi aussi, il y a une version de toi qui n'existe que la nuit. Une version qui ne se montre pas, qui ne s'explique pas, qui ne performe pas. Une version qui ressent plus qu'elle ne parle, qui sait des choses sans pouvoir les formuler, qui n'a pas besoin d'être vue pour exister. Tu n'as pas besoin de la changer, tu n'as pas besoin de la corriger. Elle n'est pas un problème. Elle est souvent celle qui sait exactement ce dont tu as besoin. Peut-être qu'elle te demande juste de ralentir, de te taire un peu, de te laisser être. Tu peux lui faire confiance. La nuit n'est pas un endroit dangereux. C'est un endroit où l'on n'est plus obligé de répondre, plus obligé d'être clair, plus obligé d'être solide. Tu peux rester là encore un peu ou t'endormir doucement. La version de